Palli, getur nokkuð aðeins koma að hjálpa mér? Hvað Ég kemst ekki hérna inn, í klænt kemur. Já, veitú, hvað justum ekki? Það Rósa. Rósa, sé, gerðu bara svona og svona, ítir ok og já, já komið. Ok, okay já, ha. Æ, ég læstum út henni, ég svað bara á hjólinu mínu. Hæ! Hey. Þetta Sólon, kærasti minn. Hæ. Geturðu aðeins koma að tala við mig? Jó. Hvað ertu eiginlega að spá? Veitu, hvað meinarðu? Veistu, ég get ekki verið vinkona þín ef þú ætlar að halda áfram að vera með hún. Af hverju ekki? Hann með gleraugu. Já, já, þetta voru Bananas, Íris og Lilja, alltaf á mánudögum. En við situm hérna með Steinunni og Ölmu úr næ... ...á einskot hérna frá stelpunum í...